Bishop Nassan Ibrahim Turyamureeba arikugambaho n'abanyamakuru aha Daystar Cathedral agizire ngu nasiima Mukama ahabw'emyaka 40 ei amazire arikuheereza Ruhanga. Nanyowe kenyini nintangaara Ruhanga ebi ankoreire. Omu Ruzungu nimbaasa kugamba ekigambo nti, What shall I render to my Lord Jesus Christ, the man that found me right in the ditch, as the Bible say in Psalms 113 verse 7, I will raise the poor from the dust and bring up the confused from the ash heap and make them sit with the prince of his people. Obwo agizire ngu emyaka 42 etamwanguhiire ahabw'okugira ngu abantu bakamugambaho ngu naakorera ahansi y'enyanja ekyamwangiise abantu baingi. Nanye nyine eizooba eri naahikiremu, ensi yoona ekanyimukirira, banyeta ow'enyanja, banyeta arikuhonga abantu, ensi yoona yanshaninga, abantu baingi bairuka, abantu bantu bagira obwoba, but I stood the ground, nkamanya owanyetsire n'oha. Ku orikuba noyenda kusingura ebirikukurwanisa, amaisho otarigateeka aha birikukurwanisa, gateeke ahari ogwo orikukurwanirira. Okusiima oku nikuza kubaho ebiro 26 okwezi oku kandi omugyenyi mukuru naateekateekwa kuba ari General Muhoozi Kainerugaba. I've been good friends with the President of the Republic of Uganda, akataayaho omu kanisa, First Lady Mama Janet Museveni akaba aho omu kanisa, mbwenu hati mutabani waabo nawe yaija aha kandi aha mukoro gwangye. Ninsiima Ruhanga ampiire abanywani. Abanyamahurire babaga abazigu ba buri haihi buri muntu weena, kwonka nyowe abanyamahurire bambaire abanyamukabo. Nosanga obuzibu buri aha bakuteire katuuni, obuzibu buri aho oreeba ngu ee reeba eki, kwonka Mukama ampiire favour n'abanyamahurire nitukora hamwe emirimo nk'egi. Ashabire abantu boona kwija omu bwingi n'okumusiimiraho ahabw'okusiima emyaka egi. Okuruga orukumi orwenda kinaana n'eshatu obu atandika kuheereza Ruhanga, naagira ngu amubaasiise kujahuura abantu baingi, ekimureeteire munonga yaayenda ngu asiime Ruhanga. Gashakwa Paulo Turyamureeba.